kita dapat konsumen motor Vario CBS. Nah, katanya bunyinya nggak enak CVT-nya ini. Coba dinyalain bang, motornya bang. Bisa diperdekat. Nah, ini kucing gue nih, udah depannya kena ini sama motornya nih, sama slider. Di depan agak kena mungkin nih. Tombel masih lumayan. Coba bang, matiin bang. Biar kita bongkar aja bang. Ranto ambil cek Ranto. Baik. Biar cepat kerjanya kita. Bengkel cek tapi kualitas Astra. Udah ada bautnya ini bang ya. Tapi bukan perlu ketok aja gini, udah keluar ini sedikit. Bisa satu bang, daunnya bang. Oli depan pakai belakang masuk. Airnya jangan sampai ketinggalan bang. Nah kita lihat nih, ini aja udah agak seret nih, karena ini enak. Akhirnya yang terlepas juga bro. Lihat tadinya nih, pambel udah jelek nih, udah pada patah-patah. Nah, motornya hancur guys. Ini postur rollernya nih, ini hancur juga sama rollernya. Sampai slidernya rontok. Ini namanya slider pecah ya. Ini harus ganti nih. Hasilnya kena sil kertas puli depan. Nah bocor, jadi cepat kena, ntar cepet rusak kalau ganti roller lagi nggak ganti sil puli, sil kertas pulinya. Oke, Kanto bisa ambil ini nih, slider sama hasil aspuli. Oke bro, jangan lupa like, share, komen, subscribe channel Ares good. Nah ini guys, semua telurnya guys, baru sampai punya. Pasangan roller harus parah. Lihatin dong misalnya. itu bos kami lagi tidur tuh, bos kami. Oh, kayak anjing. Ini slidernya baru guys, biar nendang. Sarung roller, pasang.
bos rumah semua nih. Nah, asisten goblok banget. Kerjanya mabok mulu. Gua bicara mulu, nggak dapet. Nasib punya asisten begitu. Masuk sudah, pasang pas biar dingin. Biar dingin. Kering. Jangan lupa pasang biar baunya kencang. Setelah itu kita kencangin ya, yang berbeda dahulu 2 kilo. Oke guys, pasang puli belakangnya nih. Ini udah diamplas ya bro ya, udah bersih banget ini, udah dibersihin tadi. Kita langsung pasang aja, pambelnya nggak ganti nih karena yang punya nggak ada duit. Dijamin nih halus, ringan lah kalau enggak halus, aman buat perjalanan jauh. Jauh aja aman, apalagi dekat ya, aman banget. Jauh di mata, dekat di hati. Oke. Sawah ini bolak-balik kadang-kadang. Kadang-kadang otaknya ada error. Oke, Kita langsung pasang. pasang ya. Tadi Iya. resep itu udah dipasang. Oke. Semuanya udah pasang, oke. Nah. Asli 100%. Oh, hoax. Ini kurang emang bang. Karena like, subscribe itu gratis. Jangan lupa like, comment, subscribe, share channelnya Ares Good Purwokerto. Kalau buat jangan goblok kita. Tengah aja udah kuat banget di tangan. Oke guys, pasang udah, fungsinya udah nggak ada. Ya udah kepencang karet. Buat teman-teman yang tinggal di daerah ibu kota khusus Jakarta Kemayoran, jika pengen servis motor, datang aja ke Farel Motor. Asli halus guys.